Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritanya tuh aku ngiler banget guys. Setiap kali lihat iklan, aku tuh sering banget lihat iklan di Instagram sama di Facebook. Suka lihat tuh kan ada di beranda. Nah aku tuh penasaran banget sama kue clap tart yang dari Manado itu loh. Katanya sih enak, banyak yang komen. Jadi aku tuh kayak orang ngidam banget. Akhirnya saking aku udah gak tahannya, aku pesen deh lewat Grab. Harganya sih cuma 35.000 gitu, dapat 2 cup. Tapi ongkirnya juga 35.000 guys. Nah untung ada diskon, enak gak tuh? Nah setelah aku timbang-timbang, rasanya tuh kayak jelly gitu loh. Emang sih ada kelapanya. Nah menurut kalian rasa kue clap tart RC itu kayak apa sih guys? Kok aku rasanya kayak jelly ya guys? Tapi untuk harga 35 dan rasanya enak sih, worth it aja. Tapi aku masih penasaran nih, aslinya seperti apa ya rasanya? Coba kalian komen, asli dari rasa clap tart itu seperti apa sih?